500 astetta takaisin vihastas ahvikuningas jumalat väliä. Ja maa peale langes pilkkane pimeytys. Maailmas valitses kaos. Kui ootamatult langes needus. Ja iidne ahvikuningas vabanes ahelaist. Kas sa oled tõesti ahvikuningas? Kao tagasi maapakku! Erakordne poisiklutt. Koos virgunud ahvikuningaga. Asuvad erakordsele teekonnale. Ahvikuningas. Kangelane on tagasi. Ahvikuningas, oota mind ka! Kuidas oma võimed said? Sõin palju imebanaane. Kus su jõusa on? Ära käi mulle pinda, jõmsikas! Aga millal sa mulle võlutrikke õpetad? Ahvikuningas seikleb kinodes alates 16. detsembrist.